استووا صفوفكم واعتدلوا إن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم
ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو أرحم الراحمين وهو خير الحاكمين ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Falamma jaa al-bashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Qala alam aqul lakum inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء
الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى
يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Teh, kopi. Oh iya bang, dari situ bang. Bisa, siap. Bisa. Kan ulangan aku.
Istawu istaqimu wa'tadilu. Kaum muslimin jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah. Insyaallah pada rakaat pertama nanti kita akan sujud tilawah inda qaulihi ta'ala wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Kita akan sujud tilawah pada rakaat pertama nanti. Sawu sufufakum. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lahu da'watul haqq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. الله أكبر. الله أكبر. قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن
قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من
ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
استقيموا واعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Nomor WA 0852 6540 3464. Siap. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh an-nabiyyul amin. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, ma'asyara al-muslimin wal muslimat, al-hadirin wal hadirat, rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kembali Allah pertemukan kita di tempat yang mulia, di dalam majelis yang mulia pula, dan di bulan yang mulia, bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan seluruh ketaatan kita, puasa kita, qiyam kita, dan seluruh amal saleh kita tercatat dalam catatan kebaikan kita di sisinya. Salat dan salam untuk Nabi kita yang mulia alaihi salatu wassalam, Nabi junjungan kita, qudwah hasanah kita di dalam seluruh ketaatan dan ibadah kita. Karena ibadah yang dilakukan Nabi adalah ibadah yang terbaik dan dengan cara yang terbaik, maka kita harus mencontoh Nabi kita alaihi salatu wassalam. Ikhwatal kiram, kembali malam ini kita melaksanakan atau membaca kitab tafsir As-Sa'di rahimallahu taala, yang mana malam ini kita akan membaca ayat yang ke-21 22. Ayat yang ke-21 yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, silakan boleh sambil minum. Kemudian buka mushafnya biar kita sama-sama melihat. Ya ayyuhan nas, an-nas di sini kata Sa'di, hadza amrun 'amun li kulli nas. Setelah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam 3 bentuk tipe manusia dalam keyakinan. Yang pertama, orang-orang yang bertakwa kepada Allah.
Yang kedua adalah orang-orang kafir. Dan yang ketiga adalah orang-orang munafik. Setelah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan karakter dan sifat-sifat mereka, maka kemudian Allah mengkhitab, ya ayyuhan nas, wahai manusia. Masuk di situ orang beriman, masuk di situ orang kafir dan munafik. Diajak oleh Allah untuk apa? Untuk memberikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hada amrun amun likullin nas. Masuk kepada siapapun dia. Bi amrin am. Dan ini merupakan salah satu perintah atau perintah pertama dalam Al-Qur'anul Karim. Wa'budu rabbakum. Kalau kita baca dari ayat pertama sampai yang ke-20, maka kata para ulama, inilah perintah pertama di dalam surat Al-Baqarah. Perintah apa? Perintah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Awwalul amr fil Qur'anil Karim. Wa awwalud da'wati ila at-tauhid. Perhatikan. Apa yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala? Syekh mengatakan wa huwal ibadatul jami'atul imtithali awamirillah. Subhanallah. Di dalam beberapa ayat yang akan kita baca ini adalah usul as-syariah yang merupakan dasar-dasar agama kita, di mana Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk beribadah kepadanya, untuk menjalankan perintah-perintahnya, wajtinab an-nawahi wa tasdiqi khabari, dan kita menjauhkan larang-larangannya, kita membenarkan berita-berita yang disampaikan. Fa'amarahum ta'ala bima khalaqahum lahu. Allah menyuruh kita untuk beribadah yang merupakan tujuan penciptaan kita. Jelas ya? Jadi kalau ditanya awal perintah dalam surat Al-Baqarah ada pada ayat yang ke perintahnya apa? Beribadah kepada Allah. Al-ibadah kita sudah tahu. Siapa yang tahu pengertian ibadah? Apa itu ibadah? Melaksanakan segala perintah, menjauhi segala larangan. Nah, al-ibadah, pengertian ibadah sering kita sampaikan. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah menyebutkan, ini sudah benar, tapi ada hal yang sempurna. Siapa yang tahu? Mahiyal ibadah atau ibadah huwa ismun jami'un likulli ma yuhibbullah wa yarda min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati. Ismun jami'. Apa itu ismun jami'? Sebuah nama yang umum, yang mencakup seluruh apa? Aqwal, ismun jami' li kulli ma yuhibbullahu wa yardah. Ibadah itu gitu. Sebuah nama universal, segala apa yang dicintai oleh Allah dan diridhoi olehnya. Minal aqwal bisa berupa perkataan, wal af'al bisa berupa perbuatan, adh-dhahirati wal batinah. Jadi ibadah itu cakupannya luas. Ada ibadah qauliyah, ada ibadah fi'liyah. Dan ada secara zahir yang nampak, yang kita salat tadi secara zahir, orang rukuk sujud. Ada ibadah batin yang subhanallah seperti seorang bertawakal kepada Allah, ar-raja, al-khauf, itu ibadah batin, itu hati yang memiliki fungsi di situ. Sebagaimana orang dituntut beribadah secara zahir, begitu juga kita dituntut beribadah secara batin. Artinya ada ibadah-ibadah yang itu adalah ibadah batin dan nampak oleh orang. Itulah ibadah. Bukan sekadar kita rukuk dan sujud, dan bukan cakupan hanya di masjid. Dimanapun bumi Allah Subhanahu wa taala yang terbentang, di situ adalah tempat kita beribadah kepadanya.
Dan inilah tujuan penciptaan kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Di mana Syekh Sa'di menyebutkan, menukilkan sebuah firman-Nya surah Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ai liyuwahidun. Liya'budun ai liyuwahidun, kata para ulama. Adalah untuk mengesakan Allah SWT, untuk memberikan ketaatan kita kepadanya. Nah, setelah itu Syekh Sa'di mengatakan, "Tsumma istadalla 'ala wujubi ibadati wahdah bi annahu rabbakumul ladzi rabbakum bi asnafin ni'am." Nah, setelah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk beribadah kepadanya, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita nikmat-nikmat. Di antara nikmat yang pertama yang Allah kisahkan, nikmat ciptaannya, nikmat al-khalq. Allah menciptakan kita. Allah menciptakan kita, alladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Penyebutan tentang penciptaan itu dan penciptaan orang-orang sebelum kita oleh Allah itu lebih kuat untuk mengingatkan kita atas Khalik yang maha segala-galanya. Disebutkan oleh para ulama mawatimul istidlal, tempat untuk mengingatkan kita bahwa kita ini adalah makhluk. Allah ingatkan bahwa kamu itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diciptakan pula orang-orang sebelum kamu. Maka sembahlah Allah agar kalian menjadi orang-orang yang bertakwa kepadanya. Ikhwafillah. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan setelah ayat yang ke-21 ini beberapa nikmat-nikmat yang juga merupakan mawatin, sebagai tempat kita harus tahu bahwa kita ini adalah harus beribadah kepadanya. Karena di antara makna Rabb itu tidak disebut Rabb kecuali memiliki 3 sifat. Dia mencipta, mengatur dan menguasai. Tidak ada yang melakukan itu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang pertama, alhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rabb disebut dia Rabb karena dia mencipta. Karena dia mengatur seluruh apa yang ada, dan karena dia menguasai, memiliki, enggak ada yang tidak dikuasai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karenanya semua harus tunduk dan patuh kepadanya. Ketika orang beribadah kepada Allah semata disebut dengan tauhid. Disebut dengan tauhid al-uluhiyah. Ajakan pertama dalam Al-Qur'an setelah 20 ayat pertama Al-Baqarah adalah untuk mengesakan ibadah kita kepadanya. Tak ada yang lain. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita setelahnya, alladzi ja'ala lakumul arda. Allah menciptakan bagi kalian bumi. Allah ingatkan kita dengan penciptaan bumi. Wa khalaqal ladzina min qablikum wa an'ama 'alaikum bin ni'amil dhahirati wal batinah faja'ala lakumul ard firashan. Sebagai apa itu? Tempat hamparan yang mana kita bisa tinggal, bisa membangun rumah, bisa berdagang, kita berusaha dan kita beraktivitas dengan penuh kenyamanan. Firash. Firashan tastaqiruna 'alaiha wa tantafi'una bil abniyah. Kira kalian bisa membangun bangunan tinggi, berapa gedung, berapa tingkat di bumi Subhanahu wa taala. Semua itu adalah nikmat-nikmat. Maka subhanallah, di antara tanda hari kiamat nanti, yatatawwaluna fil bunyan, orang akan berlomba-lomba, setinggi-tingginya orang akan membangun. Kan sekarang sudah ada bangunan yang paling tinggi Ustaz, dan sampai bahkan sudah di atas awan. Lihatlah Burjul Khalifah. Itu sudah orang kalau beratas di atas tinggi itu sudah bangun-bangun seakan di atas pesawat. Tengok di sana sudah awan semua. Subhanallah. Mau nengoknya? Bangkit sama-sama kakiannya. Baik. Subhanallah.
Lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan nikmat yang kedua, was-samaa'a binaa'a. Allah ciptakan langit bina. Wa tattafi'una bil abniyati waz zira'ati wal hiratha, semuanya untuk bangun-bangunan, untuk usaha, untuk pertanian, dan semua itu adalah nikmat Allah Subhanahu wa taala. Wasuluk min mahal ila mahal wa ghairi dzalika min anwa'il intifa'i biha. Dan masih banyak jenis-jenis manfaat yang bisa kita lakukan di muka bumi ini. Silakan. Allah berikan nikmat-nikmat itu agar kita betul-betul bisa menyerahkan ketaatan kita, ibadah kita kepadanya. Karena tidak ada yang bisa mengatur itu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Wa ja'ala as-samaa'a bina'an limaskanikum wa 'auda'a fiha minal manafi' ma huwa min daruratikum wa hajatikum kasyamsi wal qamar wan nujum. Kita katakan ketika melihat Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Orang beriman begitu lisan. Setiap kali melihat Quran Allah, dia merasa bahwa ini adalah kekuasaan yang hanya dimiliki oleh Zat yang Maha Tinggi. Dia puji Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya ikhwafillah, setelah itu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan nikmat yang ketiga setelah nikmat penciptaan, nikmat bumi, nikmat langit, dan Allah Subhanahu wa taala katakan wa anzala minas samai ma'an. As-sama' di sini as-sahab. Allah turunkan ya di sini as-sama' kullu ma'ala fawqa fawas sama'. Walidha qala mufassirun al-murad bis sama' huna as-sahab. Awan. Ya. Kemudian dari awan itulah Allah turunkan hujan. Nah, ini juga PR kita, bahwa sirkulasi terjadinya hujan itu juga perlu kita sampaikan ke anak kita. Bukan hanya penguapan langsung turun begitu saja, tidak, tapi itu semua berjalan sesuai dengan kadarnya, sesuai dengan poros, sesuai dengan aturannya, dan mesti kita dialogkan bab ini kepada anak-anak kita. Bukan terjadi begitu saja fenomena alam, kemudian ketika ada awan hitam gelap, lalu ada angin, lalu hujan. Itu semua ya adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Allah ingatkan kita tentang hujan yang diturunkan lagi langit. Allah kemudian mengatakan fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Dengan hujan itu Allah turunkan, kemudian Allah tumbuhkan samarat, keluarkan buah-buahan yang berbagai macam jenis, warna, aroma, rizqan lakum, sebagai rezeki bagi kalian. Ai bihi turzaqun wa taqutuna wa ta'ishuna wa tafakkarun. Kalian makan, kalian minum, kalian bersenang-senang, kalian menikmati semua buah-buahan itu. Tujuan Allah menceritakan ini semua ikhwatal kiram agar kita betul-betul yakin bahwa Allah yang wajib untuk kita sembah. Dalil-dalil sama seperti ketika ya kita dapatkan bagaimana ayat sangat banyak, ayat-ayat yang menyuruh kita untuk beribadah. Allah kemudian seperti surat An-Naba yang sudah kita pelajari dahulu. An-Naba itu Allah sebutkan nikmat-nikmat yang sangat banyak, dan semua apa yang Allah ceritakan itu menguatkan bahwa Allah lah yang akan menghidupkan setelah kematian. Begitu. Allah mengajak kita untuk berfikir, melihat diri kita, apa-apa yang telah Allah ciptakan dengan kehebatan dan kemuliaan, dan kemudian Allah ajak kita untuk melihat ayat-ayat kauniyah yang terbentang di alam semesta ini, yang semua itu pastilah Allah pencipta, dan dialah Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatal kiram, fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Dengan segala kehebatan tadi, penciptaan kita, penciptaan bumi, penciptaan langit, kemudian Allah tumbuhkan dari hujan yang turun, tumbuh-tumbuhan, kemudian keluar ya, buah-buahan yang ranum, indah, manis, sebagai rezeki bagi kalian, kata Allah. Maka janganlah kalian
buat tandingan bagi Allah. Fala taj'alu lillahi andada. Andad nuzara. Nazir itu tandingan. Ya. Wa asbahan minal makhlukin. Tak bisa kita jadikan makhluk seperti Khalik. Kita tunduk, kita patuh, kita sembah. Tak. Yang patut untuk kita berikan ibadah kita semata hanya kepada Allah. Tak boleh kita berikan ketaatan kita selain kepadanya. Fata'budunahum kama ta'budun Allah. Tak boleh. Kita sembah ini, sembah itu. Seperti kita menyembah Allah. Tak boleh. Wa tuhibbunahum kama tuhibbun Allah. Kalian sembah makhluk seperti kalian menyembah Allah. Kalian mencintai makhluk seperti mana kalian mencintai Allah. Itu tidak pantas. Itu tidak boleh dalam agama kita. Wa hum mislukum. Mereka itu semua seperti kalian. Makhluk seperti kalian. Makhluk yang lemah seperti kalian. Masakah kalian meminta kepada mereka yang sudah mati seperti kalian? Bahum mithlukum makhluquna murzaquna wa mudabbarun. La yamlikuna mithqala dzarratin fis samai wala fil ardi wala yanfa'unakum wala yadurrun. Tak memiliki kuasa sebesar zarah pun di langit dan di bumi, dan tak ada bisa memberikan manfaat sedikit pun, dan juga tidak mudarat. Jadi kalau begitu keadaannya, untuk apa kita tunduk dan patuh kepada makhluk? Dalam ibadah tentunya maksud di sini ya, dalam ketaatan, di dalam menyerahkan ibadah kita kepada Allah Taala. Tidak pantas. Makanya subhanallah Nabi kita alaihi salatu wassalam ketika berada di Mekah ini dibersihkan. Karena ratusan berhala yang ada di Ka'bah. Semua mereka tunduk, semua mereka meminta, mereka semuanya ya bersandar kepada apa yang ada di sekeliling Ka'bah. Oleh tikhafillah, Allah ayat ini mengajak kepada kita untuk memberikan ibadah kita hanya kepadanya. Tidak boleh kita mensyirikkan Allah dengan satu apapun. Fala taj'alu lillahi andada wa antum alam. Kalian tahu bahwa makhluk itu lemah. Dan kalian tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kuat. Inna allaha laisa lahu syarik. Kalian tahu itu. Tak pantas untuk diberikan tandingan. Wala nazir. La fil khalqi wal rizqi wat tadbir wala fil ibadah. Dalam urusan apapun tidak ada. Tidak boleh kita jadikan tandingan bagi makhluk. Bagi Allah. Wala fil ibadah. Fa kaifa ta'buduna ma'ahu alihatan ukhra ma'a ilmikum bidzalik. Kalian tahu Allah yang kuat, yang mencipta, yang mengatur, tapi kalian kok menyembah juga yang lain selain Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah katakan ana aghna syuraka ani syirki. Tidak butuh dengan kesyirikan kalian. Man amila amalan asyraka fihi ma'i taraktu wa syirkahu. Yang melakukan satu amalan dan beribadah kepada Allah dan mensyirikkan aku dengannya, aku tinggalkan dia dan kesyirikannya. Dari kiamat Allah abaikan dia. Allah abaikan apa yang dia lakukan dan syirikat yang disembah olehnya. Subhanallah. Maka itu ikhwafillah. Di bulan Ramadan ini kita bersama-sama menjadikan puasa sebagai manifestasi tauhid, memesankan nilai-nilai tauhid. Sungguh sangat luar biasa. Kita memesankan, kita menguatkan, mengokohkan. Bukan hanya kita puasa ini adalah menahan makan dan minum. Bukan itu saja, tapi sesungguhnya menahan hawa nafsu, menahan diri kita dari keangkuhan, menahan diri kita untuk tidak tunduk kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Alaikumsalam rahimakumullah. Maka ini 1:22 ini menekankan kepada kita tentang ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini dasar syariat yang pertama. Naam. Wa hadhil ayati jam'at bainal amri bil ibadati la wan nahyi an ibadati ma siwa. Kata Syekh Sa'di, ayat ini, dua ayat ini ya menggabungkan antara perintah beribadah kepada Allah semata dan larangan beribadah kepada selainnya. Wa bayanu dalil bahir ala wujubi ibadati. Dijelaskan tadi sebagai dalil yang kokoh, yang hebat, bagaimana memang Allah
semata yang wajib untuk kita lakukan. Makhluk tidak mampu yang melakukan 4 tadi itu. Tidak mampu menciptakan kita dan tidak mampu menciptakan bumi, tidak mampu menciptakan langit, dan tidak pula mampu menurunkan hujan. Kemudian dari hujan itu Allah kemudian tumbuhkan tumbuh-tumbuhan, tidak ada yang mampu kecuali Allah. Dan itu sudah cukup dalil yang jelas ya. Sudah cukup sebagai dalil yang kokoh untuk hanya memberikan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa butlani ibadati ma siwa ya wa dzikr at-tauhid ar-rububiyyah. Ya, ini menunjukkan juga disebutkan tauhid ar-rububiyyah di mana mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dalam ciptaannya, al-mutadammin al-infiradi bil khalqi wal rizqi wa tadbir. Yang memang cukup Allah Subhanahu wa taala yang esa di dalam mencipta, rezeki dan mengatur. Wa idza kana kullu ahad muqirran bi annahu laysa lahu syarikun fi dzalik fakadzalika falyakun iqraruhu bi anna Allah la syarika lahu fil ibadah. Tidak pada yang berhak untuk kita berikan ketaatan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa hadha awdahu dalilin aqliyyin ala wihdaniyatil bari wa butlan syirk. Ini adalah dalil akal yang kuat, yang jelas di dalam mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dan batilnya kesyirikan. Kalau kita sudah tahu seperti tadi, tidak mungkin kita akan menyerahkan ibadah kita kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Wa qauluhu subhanahu la'allakum tattaqun. Ayat pertama tadi di sini ada ihtimal annakum idza abadtumullah wahda attaqaitum bidzalika sukhtahu wa 'adzabahu. Kalau kalian menyembah Allah semata, makna bisa jadi kalian telah menjaga diri kalian dari azab Allah dan murka Allah Subhanahu wa taala, li'annakum ataitum bisababid dafi' lidzalik. Karena kalian melakukan yang memang pantas untuk dilakukan, yang membuat kalian selamat dari murka dan azab Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua bisa jadi maknanya annakum idza abadtumullaha sirtum minal muttaqin al-mausufina bittaqwa. Kalau kalian betul-betul beribadah kepada Allah sesuai dengan syariat dan perintahnya, maka kalian akan menjadi orang-orang yang bertakwa, ya, orang-orang yang memiliki nilai at-taqwa. Wakilal maknayaini sahih. Baik yang pertama, kalau kalian beribadah kepada Allah, kalian akan selamat dari murka dan azab. Yang kedua, kalau kalian beribadah kepada Allah, kalian menjadi orang-orang yang bertakwa. Kedua makna ini sahih. Ya, manapun yang kita artikan, maka ini masih dalam ya itarul ma'ani, masih dalam lingkaran makna yang benar. Wa huma mutalaziman. Ya, saling keterkaitan. Faman ata bil ibadati kamilatan kana minal muttaqin. Barang siapa yang beribadah kepada Allah secara sempurna, maka dia termasuk orang-orang yang bertakwa. Wa man kana minal muttaqin, kalau orang sudah termasuk orang bertakwa, hasalat lahun najah min adzabillahi wa sukhti. Maka kalau sudah bertakwa, pasti selamat dari azab Allah dan mukanya Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatal kiram. Maka di dua ayat ini subhanallah penekanan yang sangat kuat dari Allah Azza wa Jalla tentang ibadah. Kita murnikan ibadah kita kepada-Nya Subhanahu wa taala. Maka siapapun yang beribadah tidak boleh mencampur adukkan dengan kesyirikan. Tidak boleh kita buat tandingan bagi Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh kita memberikan sekecil apapun, bahkan hanya sebesar nyamuk, sebesar lalat saja tidak boleh. Ya, kita mengorbankan lalat, kan ada kisahnya dulu ya, untuk selain Allah Azza wa Jalla, itu tidak akan diterima. Makanya apapun ibadah kita, khususnya di bulan Ramadan ini, ikhlaskan lillahi Azza wa Jalla. Jadikan dia karena Allah Subhanahu wa taala semata. Lanjut. Kopi masih banyak. Lanjut. Alah. Alanya kalau ala. Baik. Qadalkanakumullah. Ada hal yang mungkin juga perlu kita ini ya. Misalnya seperti kita dalam salat tadi, maka sebaiknya ya, kita sebagai makmum misalnya la hajata lana ya untuk naftahal mushaf. Kita sebagai makmum misalnya kita ingin fokus gitu, tapi tidak
tidak mahajat, tidak ada hajat sebetulnya dalam para ulama untuk kita membuka mushaf untuk di belakang yang berada di belakang imam. Ya kita lebih afdalnya mana kita untuk fokus ya, dengan bacaan imam, walaupun mungkin kita tidak hafal, kita mendengarkan apa yang dibaca oleh imam. Ya, oleh itu ini disunahkan di dalam salat ya, malah melakukan hal-hal yang terkadang itu tidak dianjurkan. Oleh karenanya apabila sebaiknya kita sebagai makmum untuk mendengarkan saja bacaan imam dan mengikuti gerakan imam, karena itu yang dianjurkan. Karena la hajata lil makmum, tidak ada keperluan bagi makmum untuk membuka mushaf. Dan semoga kita ke depannya bisa lebih memperhatikan bab-bab yang seperti ini. Wallahu taala alam. Demikian, terima kasih. Insyaallah kita lanjutkan pembahasan ini karena pembahasan ini adalah pembahasan pembuka di dalam soal Baqarah tentang ibadah kepada Allah, dan Allah ceritakan dua kondisi orang. Yang pertama orang-orang yang kafir kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian orang-orang yang bertakwa dengan diberikan kabar gembira, wa basyiril ladzina amanu wa amilus shalihat. Insyaallah akan kita ulas pada pertemuan berikutnya. Wassallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba TV Sunnah, belajar agama baru alim.